أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم، أتوب إليه. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، حمدا يوافي نعمه ويكافئ مزيده. يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا به وبعلومه في الدارين آمين. وذكر من حديث أنس قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا جمع الله الأولين والآخرين في صعيد واحد، ينادي مناد من تحت بطنان العرش: أين أهل المعرفة بالله؟ أين المحسنون؟ قال: فيقوم عنق من الناس حتى يقفوا بين يدي الله تعالى، ويقول وهو أعلم بذلك: من أنتم؟ ويقولون: نحن أهل المعرفة بك الذي عرفتنا إياك وجعلتنا أهلا لذلك. ويقول: صدقتم. ثم يقول: ما عليكم من سبيل، ادخلوا الجنة برحمتي. ثم تبسم رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال: لقد نجاهم الله من أهوال يوم القيامة. Syukur alhamdulillah. Tak pernah henti kita mensyukuri nikmat Allah, memuji akan zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Salawat serta salam semoga selalu tercurah deras ke hadrat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam hingga akhir zaman. Ma'asyiral muslimin rahimakumullah. Pada minggu yang telah lalu kita membahas enam orang yang menjadi ciri orang-orang yang masuk surga bighairi hisab. Maka pada kesempatan ini, sebagaimana disebutkan dalam hadis Anas, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sidin menggambarkan akan keadaan hari akhirat. Maka ketika di sana terdengarlah seruan dan panggilan yang tiada mengejutkan, "Aina ahlul ma'rifati billah?" Mana orang-orang yang sudah kenal kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang betul-betul kenal makrifah, betul-betul makrifah. Makrifah yang jazam lagi hak pada yang muwafaqah pada hak, kata. Makrifah kepada Allah yang betul-betul makrifah, yang kenal kepada Allah dengan betul-betul pengenalan. Di mana jamaah rahimakumullah, hampir semua muslim pada saat ini mengaku kenal kepada Allah, mengaku tahu lawan Allah, tapi ternyata hanya sekedar ucapan belaka. Buktinya, Allah cepat banar tergantikan dengan sesuatu yang Misalnya, maulah kita takutan. Maulah kita takutan. Masuk ke rumah nang lawas banar kada diguringi urang. Jar urang rumah tu angker. Masuk, jamaah rahimakumullah. Maka seketika ketika kita mencium aroma, bisa bau melati, menyengat banar. Nggih. Bu ai, Bu. Apa? Masuk rumah hantu. Masuk rumah hantu mencium bau melati. Limbah mencium bau melati, di ujung sana, di buncu parak tangga, ada urang nang kaya isak-isak menangis. Nah, gitu nah. Maka jamaah rahimakumullah, pilihannya tuh, mun kita nak lihat hati kita pada saat itu, siapakah yang paling akbar, yang paling ganal dalam jiwa pian? Sako kuntilanak, sako paling ganal dah. Buktinya bukah mamparapas. Nggih. Kalau seandainya kesadaran kita kepada Allah Azza wa Jalla, zat Allah Subhanahu wa Ta'ala ada tidak terbatas pada tempat dan waktu. Allah Azza wa Jalla tidak terbatas kepada sekarang, dahulu, atau yang akan datang. Maksudnya tu, sidin kada memiliki dimensi, kada terbatas dengan dimensi di mana, mun di masjid hanyar ada Allah, kada. Di mana-mana, malah kada perlu mana-mana Allah itu. Sehingga kesadaran kita akan wujud Allah Azza wa Jalla kenal banar. Maka pian pada saat itu, mau hantu tu bejoget kah, hantu itu menangis geraung-geraung kah, bahandik-handik kah, kemumuaran melihat pian kada sing takutan, tatap pian kada mau takutan. Kenapa? Allah Azza wa Jalla jauh lebih pian kenal daripada nih si kuntilanak. Dah. Maka ketika pada hari kiamat mereka dipanggil, "Aina ahlul ma'rifati billah?" Mana orang nang dahulu bujur-bujur kenal dengan Allah? Fayaqumu unuqun minan nas. Bangunan hanya sedikit beberapa manusia. Maka mereka pun mulai berdiri di bawah arasy. Takumpulan. Handak ai nang lain umpat bergerak, tapi kada kawa bergerak. Orang-orang tertentu haja yang kawa keluar dari barisan orang-orang yang wukuf di padang mahsyar. Lalu para malaikat betakun, "Eh, buhan ikam siapa?" Fayaquluna, "Nahnu ahlul ma'rifah." Kami, ujar nang buhan manusia tadi, adalah orang-orang yang tadi disebut ahlul ma'rifati bik, ma'rifati billah. Kami adalah orang-orang ahlul ma'rifah yang Allah telah kenalkan kami dengan zatnya sendiri. Dan Allah jadikan kami memang ahli, memang patut dalam kelompok ahlul ma'rifah. Maka terdengarlah jawaban, "Sadaqtum, bujur buhan ikam." Summa yaqulu, "Ma alaikum min sabil, udkhulul jannah birahmati." Kada ada alasan di sini, tidak ada alasan lagi untuk menyiksa bubuhan kalian. Udkhulul jannah birahmati. Ikam, buhan kalian, lakasi masuk surga dengan rahmatku. Jadi bukan dengan pahala. Jadi buhan ahlul ma'rifah ini, mereka memang kada tapi mengandalkan lagi pahala. Mereka mengandalkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka doanya tu, "Allahumma maghfiratuka awsa'a min zunubina wa rahmatuka arja indana min a'malina." Ya Allah, pengampunan pian jauh lebih besar dari dosa-dosa kami. Dan rahmat pian, ya Allah, jauh lebih kami andalkan, kami harapkan daripada pahala amal-amal kami. Maka jar Nabi, "Laqad najahumullahu min ahwali yaumil qiyamah." Maka Allah ternyata sudah menjauhkan mereka dari kekacauan hari kiamat, karena mereka masuk surga bighairi hisab. Kemudian lagi selanjutnya, ciri orang-orang yang masuk surga bighairi hisab. Ibnu Mubarak bin Ibnu Abbas, dari Ibnu Abbas, qala, "Idza kana yaumul qiyamah nada munadin, sata'lamuna al-yauma min ashabil karam." Ada panggilan dan kita akan mengenal mereka-mereka yang ternyata ashabul karam, orang-orang yang ternyata mulia. La yaqumul hamiduna Allah ta'ala ala kulli hal. Fayusrahuna ilal jannah. Lalu ada panggilan, mana orang-orang yang dahulu selalu memuji Allah dalam setiap keadaan? Maka bangkitlah beberapa orang yang selalu memuji Allah tiada batas kondisi. Biasa kita bila dapat duit, Bu ai, Bu, pian dikirimi laki matan Batulicin tu 8 juta sebulan. Alhamdulillah, jar pian. Apa sambatannya, Bu? Alhamdulillah. 2 hari limbahnya, inya minta bulikakan duitnya tadi. Bulikakan duitku. Itu lain duit anu, lain duit baulanja, inya. Lain duit baulanja, salah kirim aku. Hau, takirim ke mana pian nih, handaknya ke mana? Kena anum kah? Maka jamaah rahimakumullah, dengan kondisi apapun tetap pian alhamdulillah. Jadi para ulama itu apabila dalam musibah mereka pun tidak hanya inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, tapi juga mengucapkan alhamdulillah, tapi ditambah dengan ala kulli hal. Tupahnya ganal pian. Alhamdulillah ala kulli hal. Kamatian anak nang pian harap-harap, masuk pesantren sudah setahun lagi tamat, setahun lagi tamat. Sakalinya pas handak dielangi, handak dielangi, menunggu ai lawan kuitan di muka pesantren tadi, menyambut kuitan. Tapi kada di muka pesantren banar, muka pinggirnya, duduk di higa mall. Ada bangunan mall tuh, duduk di situ, mahadangi mama tadi, mama nang baelang. Sekira kada jauh memutar, jadi biar mama stop di subarang sana, separang jalan. Hadang, hadang. Kalinya datang preman berdua. Ini ya yang kemarin ya, ya. Yang gangguin adek gua ya. Jadi jar nang santri nih, aduh bang, mana kita tahu bang ya, mana kita. Langsung disodoknya pian si santri ini. Nah, santri kada tahu apa-apanya. Takajut disodok. Pas disodok, nang mama datang. Mama orang Banjar, matan Banjar, tulak ke sana tuh. Pas mama datang, turun pada taksi, nang tukang sodok bukahan, nang lain kuciakan. Melihat, apa tuh pina abut. Nyubarang sidin begamat. Sakalinya nang tetiharap di trotoar tu anak. Hamuk kah sidin? Kada. Nangis kah sidin? Nang geraung-geraung kada. Kuciak-kuciak kah sidin? Kada. Sidin menyempatkan untuk mengucap alhamdulillah ala kulli hal. Karena itulah tiket handak masuk surga bighairi hisab. Nyampatakan. Maafin, bukan kada bersyukur kada, anak tu mati tu kada bersyukur kada, cuman tetap handak memuji Allah ala kulli hal. Tuh. Nah, karena hanya orang-orang yang tetap memuji Allah dalam setiap keadaan yang diperbolehkan masuk surga bighairi hisab. Ada musibah, kada pang nang handak nyaring-nyaring, lirih haja kita nah. Alhamdulillah ala kulli hal. Nah, kita haja. Kada usah nang nyaring-nyaring, alhamdulillah ala kulli hal, itu lain pulang. Jangan diucapi nyaring-nyaring gitu tuh. Itu mah dikira mahapak ngarannya. Fayaqumuna fayusrahuna ilal jannah. Mereka pun dipersilahkan untuk masuk ke dalam surga. Tsumma yunadi tsaniyah. Kemudian datang lagi, ada lagi panggilan yang kedua. Yang disebut dengan apa, ashabul karam tadi. Liyaqumul ladzina kanat tatajafa junubuhum 'anil madaji' yad'una rabbahum khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maka bangkitlah mereka-mereka yang dahulu di dunia yang kondisinya tatajafa junubuhum 'anil madaji'. Kada tapi berabah orangnya. Tatajafa junubuhum, jauh belakangnya ini dari parabahan. Yad'una rabbahum, selalu menyembah Allah, selalu berdoa kepada Allah, selalu mengajak kepada Allah. Khaufan wa tama'an wa mimma razaqnahum yunfiqun. Maka mereka inilah yang kemudian menyusul masuk ke dalam surga bighairi hisab. Tsumma yunadi tsalisah. Kada lawas ada panggilan yang ketiga. Maka jamaah rahimakumullah, bangkitlah mereka-mereka yang dahulu. La tulhihim tijaratu wala bai'un an zikrillah. Yang dahulu tidaklah melalaikan kepada mereka akan bisnis, wala bai'un, dan jua tidak jual beli dari zikrillah. Masa-masa nang pandemi ini pian, ya Allah, mun kada kreatif urang itu bisa terjelapak. Maksudnya itu secara ekonomi. Karena jamaah rahimakumullah, ketika musim apa, masa-masa normal, sidin membuka kredit lawan bank. Kredit sepeda motor ada, kredit TV ada jua, kredit rumah sudah lawas tuh barangnya. Sehingga ketika masuk masa pandemi, uma, bejualan ngalih, orderan kada tapi ada, langganan kada kawa ke Banjar jua. Inggih. Lalu pian laki bini mulai bakayuh badudua. Nang bini mulai bamasak, nang laki tukang kodak. Inggih, dikirim di IG, dikirim di WA, diposting di Facebook. Harga apa, donat. Jadi jamaah rahimakumullah, upaya untuk tetap mempertahankan ekonomi. Nah, kenapa apa bujur ja? Hanya saja la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Syaratnya boleh, asal jangan meolah kita lalai dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hai pian, kita di Banjar ni banyak lagi nang belum digawi, banyak lagi belum nang jadi bisnis, bujur banyak, banyak banar. Contohnya aja tuh lah, contohnya. Nah, kita ni kan apa, negeri seribu sungai. Aturan banyak sungainya. Aturan kita sudah terbiasa hidup lawan sungai. Tapi waktu banjir semalam, banjir semalam, banyak yang kada beisi jukung. Iyalah, banyak nang kada beisi jukung. Sampai-sampai nang di hulu sungai situ, ya arhamar rahimin. Jukung saat itu, ya Allah, larang. Berapa, Ji, jukung, Ji? 3 juta. Panjang berapa? Panjang berapa, Kim? Ya, Kim. 4 meter lah. 3 juta 4 meter. 3 juta 4 meter. Itu bahan kayu. Belum gemboknya, belum kayunya, belum masinnya. Tuh pian lah, nang meolah tuh sedikit banar. Nang tukang olah tuh sedikit banar bisa. Bahannya ngalih banar pulang jua. Ada orang bejual ini pian nang apa, perahu nang agak lebar. Kalau jukung kan agak lancip pula lah, sempit, lancip. Kalau ini lebar tapi pendek, lebar tapi pendek. Perahu biasa. Harganya berapa? Modalnya 1.200.000, dijual sama 3 juta jua. Molahnya kayak apa? Pakai fiberglass. Nah, meolah nah itu lah, ulun lihat lah, ajun sekalinya nyaman banar meolahnya aja. Ini rangkanya tahu lah pian, plywood, plywood rangkanya. Umurnya kawa berapa tahun? Lawas banar. Kan meolah tuh aja tuh. Banyak lagi nang kawa digawi di banua kita ini, banyak. Silahkan bisnis tuh kita laksanakan, silahkan. Tapi la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Gawi lah. Ulun melihat kan saban kali Jumat ziarah di muka alkah tuh orang berjualan kambang, jualan kambang. Saganggam halus kambangnya 5.000. Saganggam 5.000 aja ulun ini. Seuprit mungkin ini 5.000 jua lah. Nggih. Dan seuprit nang ini, jamaah rahimakumullah, modalnya itu paling berapa ribu, paling 2.000-an bisa, bisa lebih. Dan jamaah rahimakumullah, jenis kambangnya paling tiga macam aja. Ya kalau tiga macam aja. Melati, mawar, lawan kenanga. Padahal mun handak pian tambahi tu lagi, kenapa, Pak? Ada banyak bunga nang ganal-ganal tuh, bonggolnya tuh nang ganal-ganal. Nang ditumbuhakan mudah banar. Jadi pian kalau di Jawa itu mereka sengaja apa, bertanam bunga nang hari-hari tumbuh. Bila kada ditatak bunga tu, piannya kada mau tumbuh, hanya dia harus tatak. Ditatak. Buatnya dalam kantong plastik, timbangnya nah. Maka bunga ganal, ganal pada mawar bunganya, membulat gitu. Marigold nama bunganya tuh. Itu hampir rata-rata dalam apa, dalam ritual keagamaan ada tarus bunga tuh, entah di Banjar kadada, kenapa, wallahu alam. Jadi pian bunga itu ditimbang Mun per kilonya berapa ya orang, berapa ratus ribu itu. Ya arhamar rahimin. Mun kita tuh ada kan banyak tanah nih, tanah Kalsel nih pian, ya arhamar rahimin. Mudah banar ditanami, bujur. Kita banar ai koler nanam. Mun ditanam, tataki kembang tadi, buat dalam plastik, bawa ke sini mampir, tawarakan lo nini-nini nang acil-acil di muka nang bejual kembang tuh. Tukariakan bitun sekilo ni nah berapa. Jadi am duit jua. Nah, jadi itu banyak banar masih. Banyak banar. Apalagi nih per Mi'raj nih. Ini daun keladi aja nih. 5.000 binian dulu ya. Daun keladi aja sini. Kita biasa acara mau Mi'raj, Maulid kan meolah apa, wadah kembang tuh, kembang hidup tuh. Itu berapaan tuh? Hah? 200 ribuan lah, 200 ribu, 300 ribu lah kurang lebih. Oh, gitu aja. Pian kawa meolah dengan model lain, harga sama. Orang pasti mencari ke pian. Orang kada handak nang itu, itu tarus bentuknya. Bujur ai gitu, bikin sedikit. Itu monoton, pian harus lebih beda dari yang lain. Olah sorang. Harganya sama aja ulun, tertinggi pada nang semalam. Nah, biar orang pasti mencari ke pian. Nang pangrajin kembang tu minim banar, sedikit banar orang ada. Mun handak jadi duit banyak. Tapi dengan syarat la tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ai ampih ai dulu. Stop. Mandulang. Nggih. Nanti ya pian. Intan berkurang wahini, maksudnya tu nilainya berkurang. Dahulu intan nang berwarna nang termurah lo. Intan nang putih barasih nang larang. Ini dibalik Allah pulang. Jadi intan nang dicarii orang Eropa wahini nang berwarna pulang, akhirnya bukah ke Kalbar. Napa waktu nang apa bahasanya? Nah, malinggang tu lah. Azan nyata banar kedengaran suara sahut menyahut. Oh, sana ya, bang situ, bang sini, bang sini, azan. Masih aja malinggang. Akhirnya apa? Allah tuh ulah hantak harganya. Ai pian intan tu bujur aja pian sekalinya banyak banar sudah. Larang tu kenapa usah jadinya? Larang itu karena disetel orang sekira seakan-akan barang ni langka. Padahal jujur aja tu barang kada langka sebenarnya. Jadi hati-hati kalau main intan. Satu saat blek harganya itu bisa dihampas jadi mainan pian. Kena jadi keleker kanakan aja intan tu. Saking banyaknya sebujurannya. Allah bolak-balik, kenapa gerang? Nah, zuhur, asar, maghrib sudah di rumah, kuyuhan, isya guring dah, teliur-liur. Kauyuhan awaknya. Tulhihim tijaratun wala bai'un an zikrillah. Ulun pian sama mencari usaha jua sambil nih, sama mencari usaha jua. Tapi persyaratan ulun nang kada meolah sibuk banar. Nang kada meolah sibuk banar. Kemudian diriwayatkan dari Yazid Harun dari Daud bin Abi Hind dari Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mas'alatul wahidah yata'allamuhal mu'minu khairun lahu min ibadati sanah. Di kesempatan lain Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, jar sidin, bila ada satu aja masalah yang ia pelajari demi orang-orang mukmin, khairun lahu min ibadati sanah. Pada satu permasalahan itu, mempelajarinya, merisetnya, jauh lebih afdal dari beribadah setahunan. jauh lebih harat daripada beribadah setahun. Semalam ulun mencoba belajar tentang saham, main saham. Ya, main saham ini murah aja, sekitar bermodal 200 ribu. Kan ada di PAL berapa tuh? Kan kena dapat kartunya, ada pelatihan. Ini tanggal berapa nih? 20 lah. Kalau kada khilaf tanggal 22 kah ada pelatihan gratis. Handak mereka-mereka yang terjun di bidang pasar saham. Apa yang belajar? Tapi kada belajar ke sana, dibaca-baca, baca-baca, baca-baca, baca-baca. Uma dulu. Mun nang kaya ini kayaknya kada tipe urang Banjar banar. Kenapa? Karena di sana itu, di pasar modal tuh banyak bahasanya tuh, apa istilahnya tuh, mempom-pom. Mempom-pom tuh macam ni pian. Nang kaya kita bejual pacarakenan nih, atau urang bejual pacarakenan. Kita handak barang kita, pian meolah rokok misalnya, merek, contoh mereknya, anu, namanya Tunjung Maya, misal, supaya barang pian ini dicari oleh urang, rokok pian nih, datang ke warung, "Anu, Cil, ada rokok Tunjung Maya kah?" "Hah, ada aja, Cil tuh." "Eh, Cil ai, tuh tabagus sedikit anunya, ada kah pian?" "Kadada aku jual," jar sidin. Padahal kita kada nukar. Kena pulang ke sebelah sana, ke warung sana. "Anu, Man, adakah bejual anu, Paman? Rokok Tunjung Maya ngarannya, nah warnanya begaris-garisan," kata. "Ah, kadada aku," jar sidin. Jadi kawan kita disuruh mendatangi pulang tuh. Kisah nang anu nih. "Anu, Man, adakah rokok Tunjung Maya?" jar pulang. "Mah," jar sidin, "banyaknya orang mencari rokok Tunjung Maya nih. Pinanya bagus aku." Itu mempom-pom ngarannya. Ada grupnya. Ada grupnya. Sampai jamaah rahimakumullah, teknik bejualan tuh misal dahulu jamu sasetan tuh pian kada payu. Jamu saset, tahu lah, jamu-jamu saset tuh. Tuh sengaja jamu saset itu pian nya kada meolah anu aja, meolah apa, sasetnya aja. Dicarik, dicarik, dicarik. Sengaja dihambur di intang sampah. Nah, kena sampah itu dihambur pulang. Nah, kena dihambur pulang. Nah, kena dihambur pulang. Jadi orang melihat, "Mah, pina banyak orang nukar anu nih. Pinanya nyaman nih," jar. Nah, itu pom-pom ngarannya pian. Beteknik-teknik marketing buhannya nang kaya itu jahat banar. Mun kada bujur-bujur, sama nang kaya si janda bolong tah. Itu pom-pom jua sebujurannya. Janda bolong, pom-pom jua. Apalagi ngarannya nang selain janda bolong tuh, apa ngarannya? Allahumma shalli ala Muhammad. Nang berwarna, aturnya hijau, jadi warnanya putih, nang jenis varigata tuh. Jamaah rahimakumullah, tuh pom-pom. Maulah tumbuhan menjadi putih itu ada cairannya, pian tetesi aja putihnya. Harganya berapa? Apa, berapa jar janda bolong semalam tuh? Seharga mobil jar, ada ingat pian lah di berita tuh. Iyalah. Seharga mobil. Mun dipikir-pikir, mun dipikir-pikir. Ada fotonya, kisah orang bertransaksi, mobilnya di belakang. Wayah apa wartawan ini jadi kawa tahu ada orang transaksi, mun kada dikiau jua bekurinah. Ya kada? Lalu rami orang, ya Allah, itu pang. Kada cocok jar ulun kita orang Banjar ni, orangnya pian hati-hati. Inggih. Mun terlalu beresiko, udah mundur aja. Mundur ulun, kada wani masuk ulun ke pasar saham. Banyak dibunguli urang. Nah, jadi mempelajari satu masalah, mempelajari satu masalah, khairun lahum min ibadat sanah, jauh lebih afdal dari beribadah setahunan. Mempelajari satu masalah, kayapa caranya Jenazah Covid nang di luar, di rumah sakit itu dimandii bujur-bujur. Kaya apa caranya? Pikirakan pian. Jangan sampai kada dimandii. Kaya apa caranya? Itu salah satu pemahaman jua. Bila pian kawa menemukan caranya nang aman, kada maulah urang tertular, maka pian dapat pahala beribadah jauh lebih hebat 1000 tahun. Setahunan full beribadah. Pikir-pikir, nya kan macam nih, pabila di ICU tuh, urangnya sudah tit, kada nang titit, titit, itu, nang sudah tit, di jantungnya tuh kada beranu lagi dah, segarisnya sudah. Maka dipaculi dokter lagi alat-alat nih. Baju kita itu biarkan saja, seprai itu langsung jadi kapan. Lalu awak kita diangkat dari tilam ICU tadi, ranjang ICU ke ranjang gasan kamar jenazah. Dari kamar jenazah tadi ditunjuk cur dahulu, dimasukakan ke kamar pemusalaran jenazah. Pemulasaran jenazah. Dimandii di situ. Tapi wahini urang takutan memandii. Kenapa? Karena dari WHO mengkhawatirakan percikannya itu nah bisa menyebabkan si pemandian ini, yang tukang mandi ini terkena jua. Pertanyaannya, karena Islam wajib dimandiakan. Kaya apa caranya sekira jenazah kawa dimandii, si pemandi nang tukang mandi ini kada terjangkit virusnya? Kaya apa caranya? Caburakan jus tuh. Calampakan. Nang murah, nang kawa digawi di berataan tempat. Pikirakan. Ada yang mengusulakan pakai apa, pakai kelambu laboratorium tuh, ada kalau nang kelambu mau plastik yang ada tangannya masuk gitu nah, tangannya masuk, nang kawa masuk tangannya, tangan plastik di dalam tuh. Jadi sebelah sini ada, sebelah situ ada. Jadi pas jenazah masuknya halus saja pang kelambu plastiknya tuh. Jadi sudah mandi, biasa dimandi itu banyu keluar terus, nya kan mau perancingan keluar kenapa plastik. Ada jua nang kaya itu. Khair, apapun yang jadi buah pemikiran pian untuk orang-orang Islam itu jauh lebih afdal dari beribadah setahunan, ujar Nabi. Wa khairul lahu min itqi raqabatin min waladi Ismail. Dan memikirakan yang itu jauh lebih hebat pahalanya dari memerdekakan para nabi yang menjadi budak. Para nabi misalnya, bubuhan anak-anak Nabi Ismail alaihissalam, nang kakanakan, nabi-nabi nang masih itu jadi budak, pian bebasakan yang jadi budak. Misalnya Nabi Yusuf alaihissalam masih kakanakan, tahu pian ni nabi, nggih. Maka larang pulang, bukurinah pian terjual rumah untuk membebaskan seorang nabi dari perbudakan. Han, ganal banar pahalanya. Memikirkan satu masalah itu, masalah nang lain tadi, masalah dan kehidupan, jauh lebih afdal pahalanya dari itqi raqabati waladi Ismail. Wa anna talibal ilmi, ini pulang masuk nih nang sabda Nabi nih, bahwasanya orang-orang yang menuntut ilmu, ya ima di sekolahan, ya ima di majlis taklim, ya ima di masjid atau di langgar musala. Satu. Wal mar'atul muti'ah li zaujiha, perempuan yang taat dengan suaminya. Wal waladul bar, wal waladul bara biwalidaih, dan anak yang bakti dengan kuitannya, yadkhulunal jannah bighairi hisab. Tiga ini masuk surga tanpa hisab. Siapa-siapa tiga tadi? Satu, selama hidupnya menuntut ilmu. Jadi pian niatakan haja, pian nuntut ilmu di masjid, nuntut ilmu majelis taklim ke mana kah, sampai aku mati. Mun kawa limbah mati, limbah mati tah dalam kubur, ayu ja aku ada jua nuntut majelis taklim. Malam-malam misalnya, pian mati sudah, dikapan sudah, tujuh malam sudah. Inggih. Malam Rabu, aku ganang ni malam ni malam Rabu, ai pengajian aku. Bakurinah keluar pada kubur pian handak pengaji. Tahambur masjid sekolah. Tahambur. Luncat-luncat sidin. Inggih, matan luar sana luncat-luncat. Matan nang di Pamajatan situ, baju kain kapan rigat lawan anu tanah. Inggih, masuk ke masjid kita nih, tempat belajar guru lah aja. Bukahan sama. Ada mungkin enggak ya. Orang nuntut ilmu, satu, al-mar'ah al-muti'ah li zaujiha, perempuan yang taat dengan suaminya, taat, bujur-bujur taat. Inggih. Mantap aja Hakimnya, aku setuju aja kata. Wal waladus salih wal waladul baru biwalidai. Si anak nang salalu bakti lawan kuitan dia sampai ke tuha. Umur 50 tahun. Umur 50 tahun. Bisi kuitan nang beumur 80, 83 tahun. Bisi kuitan 83 tahun. Ini sidin ini sudah beuban juga 50-an tahun umur sidin. Apa kada pang beubannya sebenarnya? Tetap orang itu harus bakti nang kaya kakanak bahari, nang kaya bujang bahari melayani kuitannya. Biar nang bini sangit, biar kada di, tetap pian. Wal waladul bar yadkhul bi, apa, biwalidayhi yadkhulul jannah bighairi hisab. Sampai-sampai jamaah rahimakumullah, dahulu Nabiullah Musa alaihi salam betakun, "Ya Rabb, ulun kena mati itu dikubur di mana?" Karena jamaah rahimakumullah, dahulu kuburan para, apa, pemimpin itu dikhususakan. Kuburan para raja, kuburan para satria, kuburan para orang-orang hebat dikhususakan. Nabiullah Musa alaihi salam kepikiran, "Aku ini dikubur di mana, lawan siapa?" Lalu Allah Azza wa Jalla memberitahu kepada Musa bahwasanya ikam dikubur behigaan lawan seseorang nih penciriannya. Ujar sidin, berarti hebat banar nih si pemuda nih, kawa behigaan lawan seorang nabi matinya. Nak melihat pang, ya Allah, si pemuda ni kiapa gerang, apa gerang gawiannya, rumahnya di mana gerang, diberitahu. Intipakan oleh si Musa nih. Mengintipakan ya Nabiullah Musa nih mencari urangnya matan pasar tu diiringi sidin. Sakalinya masuk ke Tunjung Maya rumahnya. Iya, jembatan Tunjung Maya. Orang jembatan Tunjung Maya. Tunjung Maya. Nabiullah Musa alaihissalam kada handak langsung ke rumah. Diitihinya orang, isuk datangnya pulang. Iya ai, Tunjung Maya jua ai rumahnya. Ingin memberi ceramah di pasar aja. Jadi jamaah rahimakumullah, akhirnya Nabiullah Musa alaihissalam melihat biasa ai orangnya nih, ibadah kada, penyanyi Rhoma Irama kada jua. Inggih. Jadi jamaah rahimakumullah, belang. Jadi babelang, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Silakan masuk," jar si pemuda tadi. "Silakan masuk." Masuk ai Nabi Musa. "Hadangi Pak lah," jar. Mamadahi Nabi Musa nih. Nya kada tahu tu Nabi. "Hadangi Pak lah satumat, Man. Hadangi ja. Oh, ada gawi di dalam. Jadi Nabi Musa duduk ai. Duduk mana sambil lihati sekitar ini. Cuman jamaah rahimakumullah, terdengar suara pemuda ini lawan suara babi. Ngek, ngek, ngek. Ini babi itu gitu, kalau gitu suaranya tah. Ai, jar Nabi Musa nih babi nih. Tapi si pemuda ini tadi nang kaya bepander-pander lawan si babi nih, nang kaya membisai, nang kaya nang kurukuk, kalau nang ayam itu kan kurukuk gitu, kalau atau misalnya kucing apa, kalau kucing apa, kalau punya kucing itu kan ada yang bahasa-bahasa membisai itu. Jadi majar Nabi Musa ini lawasnya lawan si apa nang digawi nih. Kesal dah Nabi Musa nih. Kada lawas pian si pemuda nih tadi keluar membawa babi, kada tapi ganal kada babinya, kada tapi ganal, cebol babi. Membawa babi, majar Musa, aku behigaan mati lawan orang nang peternak babi, apa hajat nih? Jadi ujar pemuda tadi, ulun minta rela di sini, pian mahadangi kelawasan, ulun hanyar memandii babi dua ikung ni nah. Takajut Nabi Musa, babi dimandii, apa sejarahnya? Paling babehera dilincainya pulang tahinya. Babi itu perigat kalau orang kata. Jadi yang padahkan ini bukan babi, ini adalah abah mama ulun yang dikutuk oleh Allah. Abah mama ulun yang dikutuk oleh Allah. Ulun tetap menjaga, berkhidmah, menggaduh kuitan biar jadi babi gini. Nah, tuh pian. Biar kuitan jadi babi pun tetap pian wajib. Biar kuitan kafir pun tetap kita ajar agama kita wajib bakti lawan sidin. Selama sidin kada menyuruh kafir lawan Allah. Selama sidin kada menghalang-halangi ibadah kita pada Allah. Oh, jar Nabi Musa, pantas. Biasanya mun kuitan bamamai sedikit, bukah, ya kan lah. Kada meherani kuitan lagi, bahual tahunan kada nang berawaan kuitan lagi. Nih, kuitan jadi babi, hakun menggaduh, wajar. Dia mendapatkan kemuliaan khusus di hadrat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masuk surga pian bighairi hisab. Satu, orang yang nuntut ilmu. Dua, perempuan yang taat dengan suaminya. Tiga, orang yang bakti dengan orang tuanya. Yadkhuluna jannah bighairi hisab. Wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan Allah ampun dosa-dosa kita, dosa orang tua dan anak-anak keturunan kita. Mudah-mudahan Allah selalu limpahkan taufik, hidayah, inayah, rezeki halal melimpah penuh berkah, agar kita dapat selalu beribadah secara istiqamah sampai tutup usia dalam keadaan husnul khatimah. Mudah-mudahan kita masuk surga bighairi hisab, berkumpul di surga bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Amin. Amin ya rabbal alamin. Salah khilaf mohon ampun maaf. Billahi taufiq wal hidayah wa ridha wal inayah. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini tahunakan kah? Yakin? Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi ajma'in. Allahumma hdina bihudaka waj'alna mimman yusari'u fi ridhaka wa la tuwallina waliyan siwaka wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asaka. Hasbunallahu wa ni'mal wakil, ni'mal maula, ni'mal nasir, la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma yassir lana wal hadirin Makkah wal Madinah lil hajj wal umrah bi ya Rasulillah. Rabbi yassir wa la tu'assir bitamil khair wa barik lana fi Rajab Sya'ban, ballighna Ramadan. Wa innaka afuwwun karim tuhibbul afwa fa'fu 'anna wa 'an walidina wa masyayikhina jami'al muslimin wal muslimat, mu'minin wal mu'minat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum. منا ومنكم تقبل يا كريم. اللهم صل على